Jangan pakai ini. Kalau nggak mau nafas jadi lancar, nggak gampang capek, tidur bisa nyenyak, nggak ngorok lagi. Yes, banyak banget ya manfaatnya. Ini namanya Magnet Flow Magnetic Nasal Strip. Cukup ngebantu aktivitas aku si sinusitis tanpa harus kayak gini. Cara pakainya gampang kok. Tinggal tempel magnet stiker, pilih ukuran magnet flow-nya, lalu pasang. Udah, kita bisa langsung bernafas lebih lancar. Yuk, si sinusitis, rinitis, atau hidung suka tersumbat, mending beli nih alat pernafasan.